Өтөгенен күндө сахасырын улуктоктору саханасынаана көдөрөр хеттер компания каналыгар Элдер Ханнын агас кепсети берини көрөбөт. Бүгүн беге студиябытыгар саха хергер терең турар кыалгалары этенне иннеки кескелби туунан кепсети акпыт Айсен Сергеевич Өтөгенен. Өтөгенен. Ага баалык быгытынан беге студиябытыгар бастыгын келдин, манлык келин беге үгэс булуген беге эренебит. Айсен Сергеевич бегеген бу аныгы уяга улус эппетте һәр аныгы көрүлөх Салыячы быгытынан билебит ол курдук кен журналисттары кытта агасты кепстаган этенне бу социальный сетимге улуслухан болгом тууран бен агачлыгын кытта кепсетаган бу маны ылан этере болак бутна бу үлагар тыңаганна хулугаран канны биремени ылангын бу социальный сетимлерге аныгынды онда күнгө кас час бар экен социальный сетимлерге бастан туран баркамакта Олег мен хана бар бу кандык бары халаячы билеңи кемге Жону хергени кытта быһа хевестяк булланыры үшөйдүгүлер кыктак. Ол хевеге качырга игнорас неманы бартын тутуканада, ол курду бу социальный системдер механа бар бир хама тонур кучугас, оны быһа таккар инструмент бололар. Ол курду эти курак да отдак мына билген бу республиканда халайар бар, эти хөрдән көмөлөр. Тогоя такана ким хайнына жоннор бәдерин кыгылгалар мият ерденнер, бу кыгылга бар дени хурьяннар. Кеһе онны кемигер билешеп төктөк уже быһарылыргар. Даганы сөпкө жайергер даганы оннотон келеңи баһарлар даганы жөн херге тугухан керек биттен эме дүргө эте мүмкүндүк менен хөрдөк тухалах нима мен социалдык хетимдери төдөнтөн туттубуту мен билен жөн хурьерин халбайды өтүгү хурал күлөмүн хурал эти инстаграмга күнгө биле директке лишне тохка шүгүнөн жөн хурьерлер хеп тон бартын физик көрөк кам хук аны хорокту да сөргөнөлөр ми хеп бетте бакке тон хури бакке ди жок сер кайыр жөн балдыр окунан баран жөн бутун хүнүнөн барай дүлөр мен агабын главный көрөбүн бахары лабыт онна тон основном эти комментарий дербин онна бут жөн тухури бутун кехет төр көрөбүн уже 10-11 кеннеттен Тоони кеби части како кое обично, на хасер деде кое тоа дах пона. Вот, оно, конечно, кој не хуне би кеми бакој дах полах пона уже биле тоа тоа кое мен. А тоа но ханек сообщение кад би терен кое мен не пет тебе. Вот, а так биле ханека ме тула хан тоа забутија болла на тоа ми джон етелдире елбевите индире хит дах пона конечно кире мене би ама габун кое мен. Олем бу кајанде бу гучол чаха чаха не дем ботах кунга хорор елбева бремелер хорор агаях бремелер ну окуман механа бар хамай хүрүн итинне мен не отуру хорук биле жон тугу ханырын тугу этерин көрөмү бем агамын бем өйдөмүн бем онну баарылык бынады хорор жондор онну бе апплиат эс сане сидинге хобуна биле форумдарга менек менек кулу кен албак улак та хүлбе бир аңартын өхтө өх болор эбете бир аңартын кайга да кайга болор улту Вот эти дикционеры ул ханды ки хагар аанда тухаммат, онтон жон билеке жетти же сөптө хатийне орон сыга болан туук сыгалаган быхаран хурьер ин жондор мен ону же үчөйдү кону. Сехлен ва хана мен ана агындан ол кытты кепсете мындан. Холобра бу агая конуктар ата ана бирке быгылан болбута, жондор сүппиттере олар быстрыгар ырыгыт игрен ара кыс барыта. Бу маны социалдык системге олох эсте хаспытыды. Бу манна бары Айсен Сергеевич Кемулес, Айсен Сергеевич Кемулес тен тох бар республикалык доктор социалдык системи туташла сурый бутура. Бу маны эн социалдык системден би бүтүндө ерде билердинду. Хо, беге ири бахане бул боло турган билер болок битти. Мен эти хубот аттан уже көрдөн агылып болганым, яха уже өрбүлгө докладта бутура бу ситуация бар дендер. Пандемиятан уже контролга көрө истолор болуп. Оны те хомоё хен мен хана бар те сүдөке жону быгырга регламенттер бит бегене хитере оңгулуп акка жалдыр бит республика. Бу муниципалитет тахмар тохунлукта республика тахмар тохунлукта мчыс тохунлукта хаддар эти кардлыгар туура шөптү бесеп болот. Биле бир үтүн үлө бара турар. Вроде тугар бедлерелер жонго херге истер окунан баран именно биле жондорун хүтер бит жондоргатта кимдүрлөр бакка халбыт. Ол эти кыз онтон ыксан хуруйдагаде. Бирекине кан онно мандар идеана эппет хук бахылах. Бурду бурдуктен бахары хук. Ол эхен ыксан хирекси биле инстаграмга да харбыты мия балайды турган керди биттері. Вот ону час куды тирпенін көрді өбітін. Час куды зонда кехи ба зондыр бахылайды. Онтон уже кехелі кехет түверетті күйхі бұлайын бәдін кетті кәпсеп бітім. Ус күппітім. Оны республика туаққам сахынан оңырлырын бахар бітім. Конечно, это ол бремя билеп болла, жунро көстөлдөр, көстөбөттөр, канна жаллар жубаттар бул хин устук эте болмотон республика баглы каяндан кайда пара баглыня төхөдөр хамолтын жүнү кетти кепсе дехте, ол күй кетти кепсе бепит.
ускупутом, а тогда снегар как раз кехнене мне векенне, были кости утренние, там варам оттам бир, хама бастыганна кене, тюрпюнне тие мне ардле витях понеми. Оно бук, мне когда хмано таких варта, республика варта уханы кюрбите была. Эти ты говоришь, что республика варта, хагалани оттам битер дире, барата яхнада, то бу бухлан кюдер битнен, энсанагар бу ихнеро урна кюрдюр, гетугара. Улари бар болохтах тянаватын да холобура бертөлөт үстөт күн боламы биддөгө питамана тугара улари бар болуу деп этер энсалага кайдагайдына. Этине ол бертөлө көттө көппөтөгөндөн бота жеге бар бөлө хүмүр холуну бертөлөттө көттөктөрө көрдөктөрө ди. Ол кынан баран этине дөсү ген беха биле шуй сөптө регламенттер хуктар. Хепте бу именно ким тоха петтехте кайда хуля барыкта биле кумахы бир туна жакайда албах инструкция жана дөр инструкция ол кынан баран именно местетиге тиген бу вопрос кайда быгарылыкта шүтке хитере быгарылыкка көтөрөр. Ол эми мен бу как раз түгөн кенеттен билген хурдак берен турабын бу хыл бүтөрдүлү бу тоох паратетик спасательный үлөлөр улуска да болун атын кандай бара болун булар хидеге бардыгер регламенттер регламент бар болот аны ол регламенттен бир чок үлөхтө акпет. Блин, это даже это служба спасения варди республики кене. Оно как то, оно как то, как все так понял, когда сняли, что блин, хомою хрен, бу кен неки бремя были кастахал на ратуер регламент рулерендер, блин, кастахал я чела пола нам бит. Оно бирхал я чита манда варди, бирхал я чита бармадир, бирхал я чита котир, бирхал я чита котимедир. Вот ты мугар бремя варар болларади. Минуты варар, час варар, он тон кажет ба джонер голох, блин, чаханан олохтар бу харлара бул. Конечно, кирик тюрьме беге бухарыдылар бүтүргөн булакта. Онда главное ол экидик спасательный үлөлөргө тарбытыгар ханга техника бар булакта, технологиялары туттуктак, пысыга технологиялар. Билен эту служба спасения как раз ол начальнига мияс баякынукта аты бар тында калатта аты гудук. Ханга немалар балдыр олар беге хомою хыйын бүкенеке оларга туттубакка жабыттен. Олар эң булгучу туттамыт беге жону как раз өрхүйүктак бит. Отон билеген да отон статистика дөрүнүн беге бу аспысыл болын, быйыл болын, примерно төш үшекі едік тоқ керер. Білі вызов керен төш үшекі көрдөген ерік операциялар бар алдыр. Олардан бұл бұл рингіні көрер болаққа, принципе, білі оны көрер район өлбітті. Атыңа барты жону кемегер бұйханлар, бұланлар, қаянлар. Отын, принцип показатель бұд, бейхе республика бұдығар балайды чүгі. Оқынан баран механа бар бейхе башы, кедік хүтәхінлер тағыстақтаны жон қаянды тұғына қалынады. Бир республика кечи кулохан эбет солбут испит олус устук холур хоту ориондарга аңдасыти хаскылакты дөрүн каяга жери аян соло бок булгади. Үгүс хоту улустар керек ник кылга бар. Бу кылган кайтак баары кысы бүндө жогос авиация кайтак сайдан сөбү. Этне дар бул хоту той бу хотулар кылгалары бота жеге бар ханды бу ханык бар улус кети рак турана электрге хол бусух. Онда ол холлар өтүрүнөн будук бар булуктары ол үрүн каялы, например, асфальт бол бар кахан пар бул эң жерде механа бир улук кылып атчылы. Этине тутар гыр бетинин миллиардына качынадан он туган океде көрөргөр очуру качынады. Хеп тан он кимде хеже практически улуханы ке тухамат холлары балактырат. Ол эң механа бар тепке тан ти жогос авиация бехе как раз бейку дуглахан территория лахага якелях территорияларга хамайн адылах. Хамай тухалах полусеп, он на бул российский хокондар сындыктарын нады, билеген эти жогос авиация болун, лохан авиация болун, хокондар хүрдях кытанах, кая бағарар түттен, олеген беге эти бул просу турур сопут халгы. Оның отын жогос авиацияны барды болдаған, оны хатан туттар жондар надылар, хатан оны көтер жондар надылар. Билеген хомайок ен эти бәбет специалисты бит әттүйер нәл бәу ұқтар. Бұ қораққы балыр, тек әткірі бір түрі өттірі көтітелдер, оны ол бір түрі өкі бәдіреме, бары күйіқтақ, қоғышшындар тұтар бір түрі өттірі, олеген бары бәді тұспа анал лөчік дәқтір, көрер техниктар дәқтір, оны мүліуінен қатшы емін ол бір түрі өті көрергі барыр. Оның, например, қанды құрылысқа кейін тұрған айстақ бөтін, оны қоғдық, ол көрегінігер бюджетті бар алды өсіп. Олеген де түгер беге сөпкі үлләмміт, сөпкі көрөммміт, сөпкі тұраммміт, екеді жоғыс авиация кәнеккәлер ғыларға хайдыңнады, государство өттіттен, чағыны өттіттен. Оның бұл государство өттің көмі бар болынады. Оншуа мәхіна бар принцип әлбәк қалғы бұхарылың сөп. Авиация туна кастарай пулақ бұтына екуте авиакомпания туғынан әлбәк еті көйескі үйрі құрдық ұстық кеме көрісті әлбәк кеге әрейденді дағаны бұл екуте авиакомпанияды кәнеке кемінге білген салай ашты олар еді. Бұл олар туга галыга. И он полярный авиалинии на котором якуте на холбурке мкел леду, и ветер олсы гаду энсанавар. Бияка, кандык татын регионардар, күштях авиакомпаниялах
булуктакпыт. Тоодета кадөсөтө биу бакан сүдө бакан растаян алдакпыт. Эти кыра жогос авиация дүнө эттибит, улустар хер көтөр авиация, онтон бу улустар кырдыларгар кураттан коту барар, хогуру барар, миннеттен жокускага калар ичидик улхан рах таяннарга ана бу хакайреттен Москвага, Новосибирскага тандык кураттан көтөргө эм бир бете улхан авиациялах республика булуктакпыт. Олин Якутия компания бар болуо, беги кейін қаянда аны халғы хайынар еқпыт, атағар тұрур еқпыт. Хомы ек етекен неке ғыларға мен сыға халай ағын ене пеппен, еті әлбәк бай бір ішіне түмілден қалан, хорохот түвер компания халататыны түттен, хорохот түвер бұ правесті сыйғалары, хорохот түвер, еті аңдой дүген тұн хитуасия олары бұт, еті доллар бұт қамсырайын бар тоқсын, бір кемге бар түмілден алан бұ, ағу бұ, әйтті оны алысылға авиакомпания хүрдеам үлтөді. Оны тұхамы құхағана дейін, еті білген ұрыс авиация білі келдер біт, еті қатшықтыры тоға келділер, тоғы дәкіна үп қатшы түвер болтақ, бұ именно технологическай безопасность түвер ұлған кәхелдер балылар. Ол кәхелдері бұл бір-берке, бұл атыжы қайгар, баланы егер бұл бір-берке бартын болан, бұл оңақсыз сылғаның тегер бұл кәхелдер балылары бітті, ой әттеске бұдықтар балылары біттен бартын болан, бартын дәкастан. Және бәрі Италия компания лицензиетінде бұл жарық бұл жақтыр өсіп әтті, ол тұның бұл өсіме тұрға жып әтті. Ол қынан бұрын бұл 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 компания турар атар турар кыхтах республика көмөлөхөнөрөр дегендер оной дөөндөр бу россия транспорт министерството даганы росавиация агентството даганы өөнөр эти билген временно качыктагын именно бу андай дүү международный рейстер экидери ону даганы бу ходорке менен беге ул биле нарушениялар бетен хуакындак бытына уже ону мистуктактар эп ону халгыттүөр то беге бу ханга халайчы бут бу хакыйгар туура кеп отак мына бэтин үлөтүн жеңүү гириндан жукускан хаглап кеп тоогорун сылдырга ун балай духун күлләп кеп онтон уже тиен россия та хамгырылган бухан компаниялар халай халаян бирите көрүтө улахат эп то эле мехнар бу ханга халайчы кеп битне хевестен бу именно лётной безопасности түгөр эм лёттер бит көрүлөрү истилдери шуй болуу аны мотто өтүп көтөрөт түгөрте коюу таахынар бетеген Аллаха гаяндар ходурке мен хук булук тактыр ден кенеге хурук хыл хурук туран беге бара эрене бит Якутия компания тагар туран кимедан хуй тап пак кемигер септяхты келди дем тон Айсан Сергеевич бу сотору тагата аяк кон кандара түгөр уматык үрдәһенә республикага бул бакка бүтүн Россия үрдәнен айдан тагыстаманнан бәйнәтен тураган беге республика бит егер уматык урак яктак биткән бу төһә белемен ирдири Эти вопрос бегенье битер тон турбута балайдыра. Тепте бу беге курду кулахан регион. 3 миллион квадратный километр дах регионга билеген комойо хен бит дана эти топливо горор, матон горор телте бесох. Оле хен беге эти Иркутскайтан, хама чуга Иркутскайтан, ангарскайта он тон да рахеттен уже эти уматга бе маналамыт. Миллион тонны курду уматык бу республикага кирер. Кая барар, туханар эти телтелер битнен, эти машиналар бытыгар, топтуга бардыраган. Эп механа бар, билеген эти хына барахан олох токтуху. Тогой жата кына андай дырына кара эти непшина төрдү турар. Аны билеген Россияга мен олох улар яны эти бензин өтүр аксистар, улаттылар, но эти төр мен олохта киренерлер олеген эксперттер да тилен жон да тилен тун бебит карап бетне көрөбү эти бензин хына табы бехер бол бакка Россияны бартын өтүр турар. Эп онно особенно бу бедере ихидик оңорор мощностьтер хуох регионнар күскө густарабыт. Онна биһи территория бүтер бит даны те улахан нефтяной компания бетен заправкалар хуохтар. Эти Роснефть болун, Лукойл болун, Газпром нефть болун. Барын рабалар бу биһи территория бүтер барты бебе саханефти газ бит, те Туймада нефть, те Сибойл хилкудук бебет билет, ну чагына он государственный хилик независимый ден атта газыстырылды. Вот кинлерге билеген хамы ярахан, тогда так на оптовых на худях только не курят. Это мин аспекты интернет кем я бутым. БМД были бен. Бу ас бу хлан аре хигер не это бен это бензин хената оптовых хената почти он хуковый гудете. Он то бу беге заправка лар бутыгар урозничный хената без хуковый гудете. Он тон бу дюсетер була хабу без итан хаглан саканефтегаз бут где-то кастаю буха бетия дюсуно чатуран туран это хернутун турбута. Бирин тутар кэ хухту, ади та кэне анэт нэ субсидиялэр бэр апысох, государство тюттэн, эти бензин хэнэтэн, олэхэн уже бирин үрдэхэн баранэрэр. Вот, олэхэн механа бар, бу каян дааны бэхэгэ кудугу республика бэтэгэр бэбэт, эти уматэгэн орор производство тэрэйэх бэтэн дааны.
Билеген әлбе қати бар, ол егер еті кендеке өреме бара тұнжон әргеме ағар әнтері әргер, еті Газпромдыры күттілі әр специалистер, инвесторлар күтті Афанасий Максимов әтеті бар, еті әме олық әнтері әне, тұғады дәкіні ғастының ұрауын, еті экология түгір ұқсуыта бұдан ағайық, еті нефтен оған тахарарығыр, оны качысы төрдік, ұмады кені, ұрыққы ғылларға ұлықан әрі производство әтедік тұн барғыста құрдық әті, миллионын тонның ұрын, тұн білеген әті специалистер әтедерінің ұжы 10 тұнчаны тонның ұрыр, екедік производство ұжы барғыста құрдықтыр. Конечно, ғынаты балайдағаны тұн ұлыш құрдық, әтедік ұғыты тұнан тахарар, хүлбі тұнчы, ұты тұнчы тұнан тұтар, екедік ұматығын ұран тахарар ұғыт ғынаты кедеті 4-5 миллион доллар құрдық. Оны ті білеген үлі әдер схема бұтығар республика бір кәпейкінің ұқықтақ, бартын инвестор бәті ұқықтақ. Бейтін, конечно, ол хер әреддінер. Ол хері берер қықтақ бұт. Бейі өтін өші өйден білі ғаз тұрбата барты республика собсыны, сақатын астынектің әсіне өлеген мен ғаз қатшер қықтақ бұт. Вот олеген инвестор бәті үлі әтағаны, проект барты шөйді қамса атағаны, жаға мекраты үст сылынан, оң қолдар қықтақ, қанық бары ғауыт. Ету нефттен де болдын, ғастын да болдын. Вот крата үс утон ухатаны төтөлгөт ие үлтири проекттер олуха келелер ол эми билеген этүлөн хагалаты бут ол эми бир эл бут улахам бу 19 хүлбө хүлбө бир хулусу төшөдү күлә так битне ге та хүлбө кесилге уже бе бут мотак так то ол 1 миллион тонна разы оңа та харабыт вопрос ос болара болу ол кунан баран уже оны тынчан тонна нете дистопливо калланын уже тыда херигер бу куракка даганы механа бар уже тон балай чепчеке по крайней мере конкуренция деп өскөн сепете оны да бәбит хернут таркахтан айтып бит. Айсан Сигештон сол туна кастыры пулак бутна хилки сылга ханлык федеральный программалы киректере оны тенне келер сылга ханлык солдыры оңоруга буланыр балары. Билеген мута федеральный холлар бут тутулара бу кендике хылларга балай түргөтөтө деп коюп, кеге барат оны бутун айындыр ке бары көрөбүт. Үйеребіт, еті білеген Лена ғолы ұжы түміктенері чүгіғаты, бүлі ғолы халғы тұтылда тұрар, қалымы ғолы тұтылда тұралылар, еті түгір мен көрді құны федеральный кені тұ әптәғы бұғарылар олған, әптәғы үбіләйін баран үйлі бара тұрар. Онтон бұл республика өтті өретер болаққа бейі үйеребі бұл Россия президенті Владимир Ильич Путин Бұл еті майыға 200-400 нөмірді ұқас баттан, бұл Россия национальный ғылдыры құрықтыры үйбет үрді сылға дейін кедік ұқас таққан. Білеген нас проекттар дейінін әлбі 12 қайысқаннан үбіләйін көрілден, оның барытынан үлі баран әрір. Ол егер еті қайан қолдар тұстарының проект бар. Ол қолларынан бұл регионалның қолларға, оның бұл субъекттар кейін құрықтырығар үп қатшы керір қақтанды. Оны бейілі әмет білеген бұл кәлер қылларға Регионалны холлар бұтығыр 17 миллиард құды керектіғ, онтан бұл жүкізгі қорат холларға 3 миллиард қатшы. Еті именно федеральны бюджеттен керектіғ. Бұл федеральны бюджеттен бұл регионалны холға керек қатшы бігей білеген еті амма холы тұтылым түміктен ектіғ, ұсмай ағылды, кәбәйі холы тұтылы оқтағ, кәбәйі ғылды, ұмнас ол оңғылы оқтағ, Яны холы оңғылы оқтақ, оны датын төте регионалы холлар бұд әлбәқтір, оны төте үпқатшы баран, оның үйінен кенеметір оңғылы оқтақ. Еті регионалы холлар әтер болақ, оны төнде күскі қорат холлар әтер болаққа білеген бігеге қораты күтті кәпсетей біт бұрды. Қорат бұ кәдер хылларға бәтін бюджетіттен хылайы 500 миллионы оқтақ. Федеральный кенттен 500 миллион, оның республика бюджеттен 500 миллион. Очоу опсая балтара миллиард құдды қатшы бұл жүкізгі қорат қолларға қылайы тұтуға көрілінің конечно, қол бұд лапатып соқтақ. Бұл аспыт 6 қылы ұстаты пашты 10 километр қолы оңылынды. Қағандың қолы бата қалбі қол. Ол қынан барам білеген бұл үп қатшы көрілінің ғана үш өй пәдірәшіті кейдіқтер, мәңіна бұл үлі дүсі түргеті я. Ол құдды қаспы қам, ұнақ тамыт қорат бағылығын күтті, оны бұл анал министерсіні күтті, ұнақ тамыт бұғаран тұра бұд, әйілі, например, ғамы үрін ғыл құрып кемін тұрыр бұдың бұл қатың үрек қолың құлықта, қатың үрек шарсыты. Онтон әйіл ол біреме әйілге проект оңғылдан, әйті сүрбі ғылға окружной шасы, әйті білеген тоқа тейін тұра, дестрейкілінің рынаққа. Строительный рынок там блюзка тракадлы уже тёт полоса была на углан. Это голкинга, он практически это улахан ики голан голдох тахтар. Он это ганен гол лапельбах, а мы гол бланга валлар. Вот, олеген эти программы для этого на бугу джукуска куратта голлара, бу региональные голлар, потому что лапа топсохтар один бегу улахан реляхпит.
Айсен Сергеевич, на федеральной клинике это или то на кастрюле полах под насалки то планер дахны федеральной клинике то ла. Вот у беги федеральной клинике это или вот куна вот у баранихер хелбу сорок под баха. Хэпто он эти бедрако то эти Россия президент анхала блин федеральный министр это постоянно кушают вопрос тур ханник парах халан лах на вопрос под тохто толару. Хэпто дорогие харстамалар болах на беги блин эти онкологическая да диспансер бит кардиологическая да диспансер бит именно федеральный кинна тутулох тахтим беги турар сахаджа бит он улахан лабораторар это транспорт министерство это лар болах бит хол бит тахна дос аэропорта бит вопрос тараваллар аэропорта бит реконструкционных тахтар аны хамутун биру лахан хол бит Путите Лену Натуратору, Мостовуту Тулохтах, Оламеном Бахараллар. Связь министерства, это как-то бегуляем, блин, как раз был интернет, эти Ростелеком на мю, Кирем, был республика, вот он улахнул стран Бартон, Эмьонтон, уже хабах тахте мы тюлих делают. Уверах министерства, это как-то был школа, вот тут уларагар, уверах хайды тыгар, ами вопрос по тохту альбек. Наука министерства, это как-то был академия наук хайды тун тугар, был университет посади тун тугар, ами постоянно хвестах, вага яхон уктага то Москва, хотя мы тыха если министр, это как-то мило рамут сергей хамет, был республика, убилях ну латнер антугна, ами как все ти варда. Он не гадя, мен бу росли с хосала ячны, когда Валентик ты нами бу руккалы вата попробу гарсам бут эгиль бу именно уюр дырбутын кырюге финансирование на хюрбе без барыгэн улатнадылар, урку гылар давар, это 106 миллион кудук эбей хачи кере болы. Он то бир хам улыкан сети хибит, бу тахайны бу хакисамит, бу дорогу харастабылыгар, это мистрах фондатын нынгы практически 6 миллиард кубай эбей хылай көрілер болы. Көттігер бұл беге, онына 204 Россия региона күру қатшақтың әртіпет. Біле индекс бюджетінің расходов тен, индекс бұд бігін олақан, республика бұдгер, оны Россия үрінен бартынан үстен бұған әспеттер өйінен, бігін өттен тақса, ол түмігер беге де қасты миллиард құққовай өтер әммет, ғылайы дөсі республика бюджеттен бәбіт әбей қатчуған мұд, еті дұрығы қарыста олай өлей тұр бұды, онтын бұл ұжы қамна сүйін үрдәбітін кәнінің үрдәқ бұлғаны ұстық бұлға жеуді, оны өте Россия Правительственным председателем Медведев Катиева прокуратура сам он на муниха тлетне мит бегетне Юрий Петрович Трутнев, он на Александр Васильевич Козлов, это Дальний Восток министр Йоннер, это вопрос Блин Бахарлан, уже был Хильги Хилтон бюджетка, уже был республика, вот другой харастовый гора, там миллиард кудык, я вихат чехлая, когда это улахан хитиевит. Он вот эти ребята был ханник пара министерства эти доклады, он хайс ханом рукоеп, а новый тахан это улахан корпорация лабиталая членов это курсует. Это нефтяниктер болуын, это чоқ боп болуын, көмешіктер боп болуын. Бойға Газпром ғалайашыны милдері кітті көрсі өқті әппет. Бұл еді қанна бұл бияқа ұлған Газпром кәлі, әйілгеттен әті Силы Сибири Газпровы түлден керен барықтақ. Бұл еді білген бұл бұл ұрсамы бұл Газпром кәлбетінен тұған аммыт республика бұл тайды тігереме, дөсі ұлған күйіс көмі болу демет. Әрелі әппет, оны кәпсі әқті әппет. Айсен Сергеевич, тамарын кәстен асуы күрдік білеген күрджік цифровой техникалыз күйіске сайынына беге олақ бұд барыда бұ сетемттен тұтылықтақ болы, телефонтан, планшеттан. Білеген беге олыз әлбәқті бұ цифровой технология туынан әтебет, инновация туынан әтебет ұттан. Үгіз ұлыстар бұдығар беге интернет ұлыс мөлтоғын біркеден білеуіт маны түргететтер бұлан қайдағы оны түгі түргенлікті жоны білеген қолуыр интернет сетемеге қаған қол бұнықтырай ән санағыр. Мен ағай құнықтағыда Это улахану каспаттан тұрауын, бұл именно республикавы цифровой инновационы хайдетін тұғынан. Онны хыл бұл сұрық бұл ағай хылынан беге интернетінен негелене бітін бартынан қабықтақ бұл. Олы егер бұл шырық полосын интернет әме балайды кеңдік ұжы тарғанан республика түхі ауын бес біргінің негелене тұң жақы бұлықтақ. Еті түйеретер болыққа білеген аптавалы күні бу билулу устрая клетурар, минеттен это он тарга хелбите, билеген нюрба калем баран, бу хил битюр лужу юхе билу калехте. Онтан, калер хил халан тигар, билу курка калехте. Халгы этер болу хатейттен дөсө бихе кебеге барар балан нақпыт. Интернет өте ужо чоны тиер апталы күн калляны. Онотан бир хам улы хам буламыд, билеген это Россия министерствінің күттілі әдебіт, Ростелекомы күттілі әдебіт. Еті ұсынеранға тиян баран, ұсынераттан ол Ростелеком линиетінен тоқата қары, қалым ол ұстырғыр. Оны қалым ол ұстырған бараларын қол бұған баран, қалыма әті Черскайттан Билибина баран бұд, ұжы Чукотқаға тиян, Чукотқа территория тігір ұжы
аптолокуну килдерер. Оно оно чукот кенен уго дусе магадане кетто колбохтах. Ите улак худда улакане проект убилехне кастагане чем бехбарахтах 20 миллиард кокове курду. Оно блигин ите улакан тахмнерга дакастахаму тулле хаджа. Таболна ана конечно бехте бу халмат тугер. Ите усане бехте кото или нет, конечно, Беги Республика Батырулахан, Улахан, индики, камсахан будут все. А сейчас, Сергей, по энергетике сигател на нулир электростанции Арлыдна, манна иты холортога бегеки чолан жапоннар технологияларын талдывыты, манна манник альтернативная энергетика на сайын нарар Беги Республика Батырулахан таваставай. Иде, бопруган, такенитен хагалыр болах пытна альтернативная энергетика каянданы механавар бегеха нада. Ити бюджетнен бу именно би условия тигар бу олох бле тохтане электрические линии хитиме хохит дрегер рахтур нехилектерге ити даже бариста тоже так не блеем би уматыга джамет бле ол дизин электростанцию ле тапинда он тобот себе стоимаха бир киловатт бур бхабрах така бир мехоктун така болуша хеп то оно хандык тане то бюджет тане уярагер рахат Джон Хергедан, это Юрий Гонтон, конечно, ваш Ирах. Он это бизнес, это Хайдит, это Хайдит, это Хайдит. Он тон, эти электростанции, которые туда пытны, именно тыл кюхня, это кюхня или болохтан, а что они уже эти себе стоим, это Юр. Хеп, он тон, кайвар, это бегина Джорджа, это какой-то так, то где-то хана, арай, эти дизельные электростанции, вот тебе апля, это Аджаналар, хеп, это Хрор, Бахар, Бола, Тохпола, что они ляпола, а что они же, это Тонгару, это Лайдана. Хептон, то есть идет альтернативный электрический снор, бывает источник тепла, под накахам бара, идет ситуация на туру, будет верчевчики. И те блигин бастикар вочера до тулна, и хилит тур уля баран блигин, и те улахан ветра дизельный комплекс пулахтах, вот эти блин ора тур электрический бар, на аккумуляторе халларан, он именно были дизель, бу это тыл электростанции тулля, приметил холбонарин, удыхаллах руктах, бегар бытнан опция, иди тих сигулялир, иди электростанция хлай где-то 500-600 тонн хелеркене уже экономилир. Это то и другая дела, хочу тут та тахтах. Вот, то ли эти политики на халге хайн рехпыт, но тут тоже в понте хлопнуть то, что тут было хпыт на уроках ларге тих сигу, то бекабля от немецкой декенерикан блянкур бите Голландия декенерикан хайди бута Россия, там да он тур хайди бута Рокко номеран, когда эта технология пока ухавата. Хеп, то будет в понте, то худя педер мандур джондор, это мин кенерикатта это тулага бар теплица тут ахнер эльбэхтэг алтас бы джондарым жопу ондар олох мандырдыра хақтаған мандырдар онын олох баратын олох көрендер истеннер баратын ағаннар хоттаннар иде электростанцияда белгінің ордылар мен хана бар ет электростанция жек бүгін докладта бұттарынан хетті омет хүкіндегі хетті ометр адлы тылғы он беган крадыс тымныгадлы тоқты туға қачақтан мақылық үлгер кақтақ. Анду иду хвох электростанция один ататлар, вот то блин крюк под хайда хулилир, вот еще дюкуля там вот халги эти проект республика да на хайда трон хепполлади. А на экологии тохта на хайда сен Сергей блин биег республика ты русал бех сирбайн хостур промышленный телетелер баллар, бу сайн от тент едем воладжи вот им буквар билевит блин то хулиги туллары бу промышленный телетелер биег туллары гевити на елга вот им харстуллары. Мен бу духовно спокойным баран бастыганнан бу республика экологическое благополучие тэген указ баттавытым. Ите мен ау отық тоғы деді қана бу білеген беге хамай күнді бай бұт беге бу айылға бұт. Оны беге күрук қомайо қиын бұк уынын хылларға күрук айылғаттан ларға өйрені алды бұт. Ағал дағал, ағал тағал дебіт айылға бұттан жайылды, ылды. Ите алмас болын, көміс болын, жоқ болын, мас болын, от болын. Он тон төттүрү унар демет топут тахох. Эп толеген да болот айылга бут кене тирдик түгендер тахара турар. Каанда түш батах ардактар түһеллер убут халаны эти хүддән оксор. Олеген беге айылга бут улак карыста улак кара айылга бут карыста бутнады. Бу кабар. Кроготтан хагалан улхан киядлы. Он ол хогтох ол бу хербайын костоочылары айылгабытан ажаталар бу беге бәбет на қарыстығы бит индир кық бу қумы йоқ емпака хуық. Беге даны тіпті өбісігер хыртта қада болын, бу қоракка да болын, айылгабытар қада сығынлар бітін токе ола қарастыр хор ол көрі-көрі. Олейн етет түгер бу бары бір хананан тұрамыт айылгабытын бәбет қарыстыр болақ бұтына, айылгабытын үшеді көрер болақ бұтына, кейді жондар бейтіне ұжаты көрінлер, онты бейтіне өрінлер ұжатынды қығынлайықтар.
эти бастыгынан экинен, конечно, эти билеген указ тахыбыдан кен айыл, эти хербайын, костур компаниялары олох каракулар енерелдер. Тогда дахана билену едетлер, бу республикага, республика илдерханатан хагалан, бу министерстведерге рентие бары, эти бопроу күшкө көрөлдер ден, урку курдук карактарын сабаха табаттар. Кандык вопрос болун, улахан компания болун, кана компания болун бопроу өрө тахарабыт, прокуратураны, назоргуна бартынан турорсабыт. Он утон хам утон бие тохпут күспүттен именно биле назорный органнын нөңгө уже страпка төхөрөмөт хороктордун лицензия тебе жаңы биле килдирендер бит күмүс хостур компанияларга хороктордо эти утон балай долохан суммалары уже страба мы уже билеген судны нөңгө бар сек бит эти алроса нете бит вот төхөдө то алроса бит утон хам утон өнөрүн ак боп болады ул бит на республиканы аталдырар компания окуна баран хомоёк эти түгөн тагысты айылга бут хүрдө алган хормун улла вот оно расчеттерин колдонулар бир республика министерствосу бак федеральный ведомстволор ордулар оно бартын уже агым барамыт бирге отон суд нөңгө төхөрек бит онотон суд нөңгө быхаттарымыт уже ол качыны эти оксунул бут улустарга именно бу жөн дробетин качерге рас уну эхелдерин качерге улуларга бастык очурат барга. Айсен Сергеевичен, Илдархан Болоқыттан Усалбек, Укасы Тағыстылар, Саңа Жанлар Келлилер, Бияқа Республика Утер Дағанулли, Министерстылығы Дағаны Саңа Жанлар Келлилер, Окурдық Саңа Правильство Составы Бегергенне, Онын Альбек Олар Илар Балар, Эдер Дағаны Жан Балар, Онын Республика Тасы Түттен Келбит, Салай Ашылар Балар. Бұ тоғы әнендік Санаға Келлин, Онын тоғы әнендік барын ұлынны. Опсайынан механа бар, қаған бағырар бұудық біле қан орайтын ады. Это был бебит на бартын билебит бартын көрөбит бебит хайдар кыктак бит битемеси билеген бу андай ду хайда турдагына россия хайда турдагына беге ми хайда кыктак бит уну бебит же кадрдар бутун төк кылдырына тергеге та хатык бутунады уну үчүгө кадрдар бар боктун олору көрөмөт манна каламы тахайрын тухугар үлө тек бутунады эпте урукку дагыларга ханыр боллахы бу хевеске союзда кемигер элбек эдер кехи эдер халаячы аргаттан келендер бу бир республика бутун эти промышленные хенда болун атында на хала кайсты халаларын болун өрө тарды үчүн албактар эпте ону биге ол ханга будук же будук үлө баранер дихана ханыр механа барсы биге наоборот урук күчүе билеген ханга та ханга та харамы төргүтө бит вот ону билеген келби кадрдыр өтө улак россияга тарбакабатына жондор элбек регион бияхам сырар Эдбек эки жон теристен муну үчөө эки кадрдыр алаттаатын үчөө эки үстү ажуну рене баран үлөнерелдерден эти правительство халаятчылары кере болбак эти билеген эл каста кекелен эти корпорациялар гүлүйхи жар министерстведен гүлүйхи жаллар эти үлөдө салгы баранады ону сүрүп этен бихитте куттану уктакбыт бихе главное отун бу жондор келендер бу республика бут төгөрүлдектеринады республика айдынын төгөр республика бут түргөндүк эти жондо келен үлөнер хайындыктарына отун республика барты онтон туганар кактак болгады вот ондо сөйтем би бебек кадрдыр бит эми күчтө кадр бит итем бит аты херге бит эми эми үлөтөттөн эми кустумду уктак бит жон тиен үлөктөк атны көрүктөк кеңдик андай дүнү бартын билер россияны бартын билер кем көрүлө ашында кала төттөр мына республика бит төннө кала үлөтөктөрүнө өтө республика бит эми дөстүр этебин түргөнү кайдаңыз Сөп спорт тема тәр тоқтырып болақ бұтында болса тұрдағы та Россия чемпионатын ұттыбыт боксыға үтлік тағын нақты қасты. Бехеге ол бұл Василий Егоров бұт өрдің 9 келіға Россия чемпионы болды. Оның кене хил Сочиға ұтылдық тағын дүді чемпионат әркеттен олимпийске путевка ұлар бұра болдыға де. Ол әрін бұл аяқ құндықтағы та олимпийске комитеттен олимпийске яғынтан төрдің 9 келіне қоқын ғыран кемістілер. Маңы ән бәін тұғы әтелі ақыны Вот, конечно, бегибар хомоя будет, иди к Олимпийской комитете, иди к Урал-Лайнхере, мы на воротон тохоус, это быстахоус, бахары волла бахала, окон бахары нади, блин, уже иди кайдах на кетерекех посох, окон мы мимбили бы нет, он бахала и белеме шугай, он это бегани кикиля да она кисерках тахпинен этен турар, олегин бегани тон бары эреневит, көмөлү жок бут ул бут бехни кикиле даганы эки дек же төрдүн тогузку курдук боксалаган эрелиакты кыттан бу токиого хүбелга тиен россия чехин күмүскө ээмит бул улак сотору таата спорт министри Никен Тюревич Григорьев анатын аны бул аяк кондугунан бияка улахан тарахин болары турар мастардыгы андайды чемпионаты эн бээн санаагар бул мастардыгытын бээге төрөт көрүңмөтүн олимпиадага тиер кыктак дайын санаагар олимпийский көрүң болор Вот это блинги уже, мы когда-то на спорт, который Олимпиада тиер как-то.
Окна маран жонно балай даана элбек үп хатчы күрүлүн нада улахан пропаганда барын нада ан дөйдүн бартын тенийен нада бу мастерды да кендеке кылларга кыжыкты бу хахайрыгер бол бакка россияра бол бакка ан дөйдү барты этинейди бу беги күйдер битне билеген пашы төрдүн чөдөй дөкөлөн бу ан дөйдү чемпионат эркеттер хеджер ол көддүрөр бу беги спорт бу күрүнгө кыжыкты бу беги национальный күрүнгө уже билен ан дөйдүн бартынан Тарқатан, жон барты бейрен, хөбілен, күзіктен епеске көрінгі жуы әнірер. Олі хемі ханауыр халғы жуы еді, екі жүк жаны паддешкаламыд, халғы хайынырын істақ бітті. Қаған өмет әті олимпийске көрінгі дәні кері қықтақ. Тоғы жатақыны бір ауалаты бұрыстой, кейі барты өйдір, балысы болыра, тон қанық бары спорт балырдақ болан баран, еліне балысар балай дәуірақан, теп тәке мүлбітілар. Хоқта хоқ, олі хені тәтті өрбін көрдіқ бұны жон әрге аңды дөу барты әрхен әрі қықтақ. Айсен Сергеевич, бұл күндерге Россия ұлу аттыра ден бірайығынан жүгіскай Курат аэропордың атының әрекқа ден ұлы сәлбәқ кейі санатын әті әлдер, ол күрдің Сақай әргер балтырады ғанша кейі бәйтін санатын әтті, онтан он бастығын әтір әвет болдаққа, Бұлатын ойынскай атын берекқа дейлер Петр Бекетов, Марк Жирков, Гаврил Синафонтов, Валерий Кузьмин, Алексей Кулаковскай, Бағалай Манчары, Михаил Николаев, Тыгын Дарханден, Холоуретилер кейділер етінден, бәйін санан қайда ән кем атын беренде. Мен чейнетен бұл аэропорпыт өтөбілеген таты мен хүбілігін тұймады аэропорда ден. Әлбәк кейімі көдіп бұл өнеме үйір бұқылақ бұл тұймады аэропорда ден аты офисиалыны уже әңгерілін әжіргер. Онтан жон атын аттыр болақ бұтыны механа өті бұл Михайлов мен бары тұқты бұл басты бұл ұлқылыма тұндақ кей атын бұл дұқылықан аэропорқа әңгерел сұйы оғыс бұл. Онтан бұл атын жон аттыр болақ, конечно, бұл бұл ұлу хүриятшы Платон Алексеевич ойымызға ұлу кейбі бұл хүриятшыры бұл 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 литература бұл, искусство бұл, культура бұл, оңқа бұл сайдырығар, аңды дүй білдірігар ажықада олған хүдіп қалатта қиыбет хүсіл бі беса, оны бұл қақырас кені атынан аэропорпы таттыннағына қандық бары келбі кейбі бұл Платон ойымызға атынан аэропорқа кәлебет, международный аэропорқа кәлебетін аңды қандық бары ұқықтан кәлбі кейі істерігер ехтіқтіні, оны ехтіқтірі бұл Платон ойымызға ден кемейденлер, уже интернетке келен көрдіқтіріні, олың қойденді өтші өтігі өйттенлер, онтың халғы ұды қаяндар, өретенлер бұға қалар тұқтыры өтті, ұмықтен тұқ ұмықтыры өттенінің ұжы бұл түрген батық тұққа барды, онтың ұжы бұл бігі культура бұтыр, бігі кебітер керен алы өсі. Қандық бары реті кейі, именеті атын өңі. Олі әм бұл ұлу кебіт атынан, Платон Алексеевич ойымызға атынан атынан мен ғана бұрытың өптіқ бұлы. Бұл Платон ойымызға бұл сүй сүрбебес саға түрәуі дүттен. Білген тұқылыр националы литературының культураны сайынларыға ән бәйін тоқ бұланыр дақыны? Беге ұмық бұғытынан бұл хақымыға халғы хайдар қықтақ ұмық бұт, именно культура бұтынығы. Беге культура бұтыңдақ бай, тұғыншаннан ғылақ, историялақ, оның ұлғырың бұт біті білген беге кейінаға хит-хилер бет. Итіне тирегарам білген еті беге үхек бұт аңды үйдігі білденерер, беге олың қабыт тағысты, беге театрдар бұт аңды үйдігі білденерер. Оны беге культура бұтын хүтерер қаддары химилитер бірақ бұт олық құқ. Мен хүддің құмай мүнеті білген еті, особен еті сасайны сеттерген мен еті болыр бұл бұт тағара бұтты, бұл хақы олыры, например, еті. Еті культура бұт как раз мүлті өбітін көддірер. Бәбі көптөрет культура бұттан жон тейбеті көстір. Оның айбұрыт оғылыр бұт онына сығырамыд, бәбіт культура бұтын бәбіт ұбастамыд, өрі тұтамыд, хырыттақ бұтындары ұмық болар қақтақ бұт. Оны бігігі тұла ол бұхаға әрі ұлақан территорияға білген хүйінен ұмық олар. Оны бігі бәбіт культура бұтын өрі тұтамыд, бәбіт маңына бәбіті көтірдіқ бұтын бігі тұла атының ұмық тәрімен ғам олы ғанлар бұқа жетті бігі республика бұт, бір республика болар қақтақ. Оны тұм білген елді бұдық олар бұт, оны халғы долар оқ бұт. Олай әйті культура дөттігер болын, әйті тұл дөттігер болын, мен бәйім көрілер дәқ бұт. Оны тұн шөптіғақ бұхарылы ұлық бұт дегені бұн, оны әйті культура бұт. Бұл бәйбіт ұмық бұтты культураты, бұл өпсенің хақайырын культураты, атын ұмықтар культуралары, өте ұлықан аңдай дұға таққарымы көқтақ, өте классическайды культура болын, әйті ол барқты бігер республикатыр хайкерна. Әрсен Сергеевич, бейін сұйықты әкерен ғылжыта ұққар, өз бейін ұққар бейінге мақтына ұт, маңның кәпсәті бастығытын тағасыда, сақалы тылынан маңның кәпсәтелер өсті дағаны бейінге студия ұтыға бар бұлықтыры ден әрін әбет, онына өліғар сәтегені бағар ұт. Күнді күрәшілер, маңның бейінге бері бейінге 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 б